Чурапчыга келинге кемге тыллары уонна истеллере сите сайдыбата хогал бэбите билетинер. Ону хакетинча 15 салтын бирюзыска оғо хуяна үлетин қайсқатын маныйқа сөпті бэхендерет. Анал білоғатериен оғолору сайыннара гүлілер. Чурапчытааҕы бирюзка оғо хуяна 2015 салақтан улус бахылыға этии киллер итнен. Тыла түтігер мөлтөхтүк сайдылах оғолору арас немаларынан көтнерер сайлах саан қайсқаннан үлетин ыппыта. Тыл сайдытыр кәлілі қауға улус кел бағынан бейге бәбет бұ анал маннык кетсапыта группас бұппын. Барата білген болағына хетті оны оғылақ үлелі олары бұд. Ол группапыдар білген бейхан оға хаджар, онтан аллара біле немдің группа дейіне сүйбе оға хаджар. Үлехеттер өрі үйде тахымын үрдетер анал курстарға сылжалар. Бүкін Улуыскада республикаға да оғыян крачанлара ситиһиилээре үгіз. Ол күрдік ситиһиилээртен бір дестері дитсатихинен тірілівіт дұрғон күстуға, мультигустар студиялара республика үйерегіріге министерстіветін үхіс істепенне ағы дипломын ұлла. Оғылар мультигустуутынан ұмсығыян тұран, жарықтан аллар. Мультик абдым, мамын тақ. Мені әтчәні көйбітмәтті, мен мама тағыты етім. Мүлтік орыған шөй. Маңны қайсқалағы ұхуян тұйесілгер ақсағынна ақсуғынды кәдейді. Оның ұхуян үлетіттен білден тұрар түріп үттер асыналылар. Екі сылбытын ғыжабыт бітілінер өт. Нәхі жүгей, оғам үйірер ағай, қонар. Сетігі бұдан әлбәғаттын. Бұ құрдық бирюзкалар кәлер кәнчәрі тұғығар тұғыламыт білелерін салғыда сайыннарар бұланы ақтар. Роман Димитриев, Нюргон Филиппов, Сахат Левиниеті, Чурапчы.